nangna haiba ai loina thazaragi phari adubu nang pungmuk leiraga kaifa thilangi pungmuksi nangai ga leigadabani wado tabada Leishna do mamit langthoragli magi hek mabungmuki mamangda lamlanba nupa amana wafamsi Leishna da haibani adubu mabungsina karim kathaina nanoklaga kumlakpado tabada Leishna gi thamoidi machet tana kairabani ai thilagi aine thile hairadi kishudawa thazadaba amta leiraroi maramdi babaga nangaso yanabagi mami makhoi ure haidaine Leishna to ngasai khai sauninglaba mayamdo sum phatharambani adubu mahak ahan boina mabungda hairagle atai waloina nakanamada thamkhraga nahaksibu aigi hek ibungmakna tachaw mabung kaya machalgi namak kanti phudongnaduna mi kaya ka mayoknai machal kaya na mabung ama leibada chakthokchaba puknai mabung haibasi mapagi ani suba masakni haina khani mabung leizadaba Ningol kaya na ibung amatang leizaramladi ko haidana sona bangaktani aduga karigino nangdi mayamsiga manadribasibo aikoi ani babagi loliba nupi singdugi tongan masaso amata nati ima amatangi machani aduga karigino nangna ingonda nungsibadi lairadana mi nungsi phawba machit amata poktrisibo kadai digi wano nangna muhudoraklise kaifana hanglakpo hangni aina haudoraklise aigi thamoida phawba hangduni tachawna ingonda machaldi lairadana mi oina phawba khandabadugi wani lamlanba miyoisina oina aigi pulliba thadoi nangna yengduna le aibu nangna phapun tawba ngam nupa mayam amana ikut ikhongda soktuna pulanba ngami nangsibu karama mabung sangsar sida nanguma mabung leina bazal ai thasade masi halabrana tawraga hanagi phibamda mo pop tareini mase masi thadoke khalamani thadoide tu mangi masi amukana punsil aikoi bana bagi thokpani aina thokpa ngangnage aina hairadi loina yabani masi thik tawge Leishna na mangida onsilaga amuk hairi ai nangonda karimata haide aigi ibungni hairiba misida ngangba khaktani ai bupungan ai chelage ai noigi atopa wasing ai khangde nabung sina haiba tawba ma natragana aina haibado nangna yaradi magi wa aina tar nangan kibiyagan tawbudabu nang aigi oidanadi aina thadopodi thadoklar nasana yare oirani ngasigi numisida Leishna do khangba ngamlaktre mamitadi iraloina chelabani adubu handakti mahak mangida onsilakle nangsi ahalsu oire adubu ikaiba sukhang khangde namit nama sadange hojik phawba aigi nupagi tawba ngamasi nangna khangde handakki wangangdudadi kaifasu mangisu mamit mana langthorakle Leishna na karimna nanoklaga pakhatari nangi wakhalna aibu manghalaga aigi nupada laman khungge hainaga khalli nangna imangan kibadi adubu madugi matung pungkhai phadana nangi na punsisu adum loire haibase nangna khangjadi nabungoni mahakdo nangguba kaya gi mapuni aina magi nupini aduga mana nangsu kaifada khudom mithilai nangna ibu nachalni khandrabanina aigi nupana sunangbu magi nupigi mabungni haina punsigi khalaroi yekna lamlanba amada tawbudumak nangonda samahakna tawgani masi masu nang kawgan amukasu han haige nabungo mahakdo noyani magi makutagi nathoktuna chinba ngamgani haibadudi nakhoi khaluranu anido yengaramlaga mangido prap Leishna gi manakta jangsilaklaga Leishna gi masa paige tawri Leishna do thatha nate ngasaido bu mahak mabunga oibaduda mapam marang ama khangaudabani handakti mangina mabu soke hek tawrapaduda hanekto takhalap tawraga yam thuna hekta mangi gi mathabaktuda khongpakna kawrakle nupi oirasu phurakladi loina naba ngaktani mathabak direct aim tawraga kawrakpanina mangido longken kele nabanasu amangu chiteda khage kaifana jangsilaklaga Leishna gi masamdo ta paikre adu somok Leishna na atopa makhuto lamlaga mayaduna tupnaba hekta chiglakpani kaifado siradawdongna lauri mangiso mukhana hogolaklaga Leishna bu pharakle
nupa ngakta ani surabanina Leishna do pangal phudokpa ngamlaktri wa machit amata ngangdana machina tapna mapira selaga solei thamo tanjadu da kaifa gi kolakle kaifa na mukna kananu yenglakpada mapa oirami Leishna bu phuraga leimaida inthuraga kaifa na phone paikhalakle hello baba hey nang kadai de lei nang mangi ka tawraga nasanupi phabra ha jinglai na phingna sauna nganglakpani kaifa na mapa gi wada targa khumlei baba masi ga ngang se thajaba ya ba ngang nati hauzik phawba magi nupa sigi wa ngang lesi masi tamangi de pirani na hey jinglai na kanala holakpani makhatari yam thuna ne nachanupi do thado siningdrabadi nachanupi do thado yamran araibani yam sathiba mi amana nakoina mabu phayena ipada paw piraklibani matuna ma soglakpada ne noi ani muksinani hey yam thuna thado aina hairisi mapagi watuda nga khanjana tuna kaifana leplingai mangina mukhanna Leishna gi manakta changsinkhre kaifana khamlei amukta ngai khodamungi asomdagi phone da mapana mu makhatari yam thuna nachanupido sida purgala ai thamge ai themge natradi plan loina kaibina tana noi anisu asibagi khayata soidana tarni nang aina haise taba natra hoi baba kaifa do call kaglakle mangin hanglei kari muk tawrge to tamangi baba na thingakle yumda purgala o hairde era yaro mana thabokta kawkhibudu gi chaina aina mangonda pidanadi aina to oroi as amukta ngai khoi nangsu baba na kai keno yam hairakli ani do marai kanna tawnarakle tanjadu da loliba thungdo makhol ahoba amaga loinana teklaga laimai de kelakle thungdugi hek mapanda thebo khan amadi angau leptuna lermle yaimaran gi angang singi marakta khwaidagi mapangal kanba ahumni kai gumba ngaktani ahumduna punsilaga kawrakpada adu kankraba thungdo phakpani adudagi ahumduna chinsilaklaga ani do mana thokpa mawngda adum moida totpadongna totpa hokre maningda lepliba yaimaran changsilaklaga laimai de leiribi Leishna bu kon khalakle Leishna do hojikta da makol thoklaga kablakle yaimaran kona magi nupi gi mamai mamit makut masa loina check tawakle aduga Leishna gi manakta taduna leiriba bag tudagi Leishna gi mobile do lakthoklaga mangonda call tawduna leiriba do kakthalakle Leishna na kamna makut masada punbagi dak tariba singdo wa majit amata ngangdabida mapuroibada ulei madu mayam do yaimaran muni yenglei pairaga sinali ani do wa majit amata di ngangnadi yaimaran na Leishna bu pomkhalakle aduga mapanda puthuraklaga gari da ningthina phamale aduga ahan boina wa haire sida minute amatang le phamlamo ayam thuna tholake bojaga tenga silei Leishna do tumina phamore adudagi yaimaran do manungda changlakle ani do phana phajana ahumduna phutharaga lermlabani ani mak phaglang na ngaraga tasimduna phamli yaimaran changlakpada ahumdo handokre yaimaran ubada ani do sorga mata chaning chamang samnadre ani do da munna yenglaklaba matung yaimaran hairei ngasigi numitsida makhoi da kari thoki haibado punsigi mi amata da tambangam da nabagi phibamda ani se thamgadabani sungaw ngawdana ani se miyam pumnamakta angawba malangadabani hingna kari tawbagi hinglibano haina makhoi masa masana punsi suppa makhoi na taimang palasi thadoktriba phawba khalingadabani maramdi amasu magi mamang maktada machangi izatta mitopna khut thana bhonabada yaraklaba habise mahak mi natri sadagi hena tole aduga masina nupibu masana yadana soke khalabanina nupi khudingda mahak mahik ole safe oidre aduna animak mirakta leibada kiningai oiba mahik oi aduna sihendabida hingi haibadu da ngairga tham punsisi kaino haibase parama tambisi si hairaga yaimaran do thokre ani do koilaw lahowi adubu thangnaba mikupta adum lawbu solepkhre yaimaran na Leishna bu yumda purakle wa mata ngangdabida mahak Leishna bu pamlaga adum kada pusalaklabani
Leishna masana yaningdaba mawongda magi masa mawuda khara khajik sokhibadugi hainadraduna kawba ngamdraduna adum kaptuna leikre. Yaimarana konduna themle phatre nanduna themle toktre adudagi mahak wakhal ama ngahak khalamlaga Leishna bu mo hanna pangkhatlaga bathroomda pusilage. Leishna bu ningthina mafam jana phamalaga shower du on tawduna ising chaithalage. Masu Leishna gi manaktuda phamtharaklaga Leishna bu nungsina konbiraga mathanungda thamlaga nanbire. Tapnasu ngang bhaure. Kapkanu aduk thongna leiraga adumaina kapahungnadi. Ngasi nangnu uliba thongna wangliba kokado thathanade. Nabung oibagi nangna hanbada gyan tarudrabasu matungda nangna tarukliba singdo yam thongna leibi nupi yam singbi nupi amagi machan tamo phawba ngaglibani nangna du yangna singlungani haina khalubada. Nakandagi shampoo bottle do tabna hanglaga Leishna gi masamduda taishilaga makun namana konsinbiraga namana masamdo sum malis tawbiri. Makhatana Yaimarana hairi aina nang kyam nungsi haibasi nangna khangdri. Sigumba pajama susina tamona nang nungsiba handakadaba nate hena hena nungsirage nungsikhini nangna ngasi phawda bab tadaba ma aina ngonda sengdoki. Nangbu aina hanba noigi yumda noigi babaga khanaraga thoklakpa numitta thongda thengainabada ukhiba numitudagi nangbu khoidakhrabani. Laman khumnabani haiduna chinda phana hairabasu luhongduna nangbu aina lauribado nangoda aina khoidaba yaudana luhongba yaba nate. Punchi khongchatta luhongba hairiba hiramasida amuk khongthang soikraba aina anirak hana soinaba tawgadaba nate sana. Hek ubada nangonda aina fawkhiba attraction duna maram oiraga ahing ahum mari tumba yade. Adugi samathakta yanadaba imungi machaga oire aigi hanagi past life amaga leire koinaduna nungsinaduna leirabadi chin yaunaraktuna wa kainarakpa yai khanbadagi shortcut apply tawkhibani. Aduna nangbu pamdaba manaba sabada ai pharak chatkiba kya yaukhidaba nate adubu pamba khagoiramdri matamgi matungina nungsibadus yauramli. Pamjabaduna naksinahali nungsibasina aikhoinigi marise mapuksigi punsinduna thamnabo helasi. Yaimarangi ngasigi thajadaba wahisida Leishna du kablambado toklaga mapuroibada yengkhalakle. Khangawdana magi thamoido phathaba ngamaudraduna mapuroibabu chena konsilaga nungsi mata utkre. Mana khwaidagi khoidajabi nungsijabi nupiduna nungsi mata ulaklabadudadi Yaimaran masadi nupani karamna nathokduna chatpa ngamgani. Ngasigi thawdoksina maram oiraga anidu ngasidi tasengba yamban punsida khong thangjinba haibado oikri. Madumaknasu Leishna gi ngasigi asokpasingdo layingnabagi hidak ama oiduna thamoi kaikhiba mayamdo mensinkre. Somda ahing chupado chinglaina machanupa amadi mangida call tawgani anima mobile switch off laikre. Leishna da su tawgani Leishna gi silaini chinglai da ngawri asibana hanjin call tawduna hanglakpada mahak khumpham khangdre. Ngasi asibana mangonda paw piraklibasi Yaimaranda Leishna na call tawrakpaduda Yaimarana magi kadudagi thebuoida paw pibada khangobani. Adugi matungda hojik phawba Yaimaran halakpagi hoi mai paw amata khangdri maramdi kaduda Yaimaran changlaktri. Holda ama thamba dudasu mapa chanaba watpana mapandagi changlakpadi udre. Gari dusu manung thangkiduna ngasidi kanamtana paidre. Kachinda garas manungda insinduna thamkhrabani. Aduga Yaimarana Leishna putuna halakkibadusu chit moklangna khidabanina pawse mayik singwa mata khangba ngamdre. Chinglaido Yaimarandagi paw loksira haina khanbani adubu mahak nonganba ngairage haina khalai. Nungda ngahak tumtharure Yaimarangi mobile duda message ama lakpagi makhol tarakpaduda mahak mikap tholakpani. Leishna bu mahakna nungsina kolaga tumduna leirami.
ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯒ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯈꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯏꯔꯟ ꯗꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ 1:08 ꯆꯠꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯔ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯌꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ "ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ." "ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ." "ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ." ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯣ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯇꯥꯃꯣ? ꯀꯩꯅꯣ, ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯐꯨꯂꯥꯡ ꯀꯥꯡꯀꯣꯛ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯨꯡꯃꯨ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯈꯪꯉꯪ ꯍꯪꯒꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯏ ꯈꯨꯀꯟꯁꯤ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤ꯫ ꯚꯤꯝꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯝꯃꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯠꯂꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯅꯪ ꯎꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯑꯦꯄꯦꯇꯥꯏꯠꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪ ꯎꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯎꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ." ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯊꯤꯕ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯗꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯔꯟ ꯅꯣꯡꯇ ꯉꯥꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯖꯣꯔꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯌꯥꯝꯔꯟꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯃꯆꯤꯡ ꯂꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯟꯕꯨ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗꯨꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯆꯣꯞ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯟꯗ ꯅꯥꯃꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯅꯌꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ." ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯟꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯤ ꯈꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯊꯤ ꯑꯔꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫